menos 20 pesos es lo que vale. Lo que usted quiera. Los sonidos de la calle, un programa de música y palabras. Buenas noches, mi nombre es Fernando Gargano. Como todos los lunes nos encontramos aquí en Radio Carpincho para hacer los sonidos de la calle. De este lado del micrófono pasando música, comentando, leyendo algo, dando lugar a voces que crean, a voces que representan cosas hermosas del mundo, creaciones que hacen el mundo mejor. Y de vuestro lado, recibiendo, escuchando, compartiendo, opinando y devolviendo, haciendo muchas de las cosas que suceden, como dije recién, de este lado del micrófono, han tenido su iniciativa del lado de la escucha. Aquí hay un ida y vuelta bastante permanente, que lo valoro, lo aprecio y lo quiero seguir alimentando. En momentos en los que parecería que la sociedad se desmorona y aún así hay tiempo para el descanso. Vivimos, como vengo diciendo de hace muchos programas, vivimos tiempos complicados en donde la supervivencia está en primer plano. La supervivencia, la reproducción de la cotidianidad más inmediata. Pero aún así nos hacemos lugar para la distracción, para el encuentro. Para este programa vamos a hablar del amor, justamente para contrarrestar los males del mundo. Vamos a repasar algunos momentos interesantes de la música en la voz de artistas, algunos no tan conocidos, otros conocidos pero con creaciones, con expresiones no tan difundidas. Le vamos a hacer lugar al jazz, cosa que nunca le habíamos hecho lugar para el final del programa. Tengo muchos deseos de hacer alguna reflexión sobre el momento electoral, pero vamos a distendernos un poco para el inicio y dejemos las palabras de lado solo por un ratito, solo por los minutos que dura la canción que sigue. Recién tiré por el prócer Héctor Stark.
Lo que escuchamos fue por Héctor Stark del mismo Recién Tiré. Héctor Stark fue el guitarrista de la banda Aquelarre, una banda muy impresionante de los primeros tiempos. Es la derivación de una parte de Almendra. Emilio del Guercio y Rodolfo García, que habían estado en Almendra, cuando Almendra se separa, hacen Aquelarre, una banda de rock sinfónico elaborado, muy potente. Y Héctor Stark fue su violero, un virtuoso. La persona que lo haya visto tocar en vivo no puede decir que no haya quedado impresionada. Unos punteos infernales, una velocidad para tocar, una técnica preciosa. Y después hizo Tantor, otra banda de un rock fuerte, sinfónico. De Tantor hay 2 discos que casi no son conocidos. La banda casi no es conocida. El disco Tantor y el disco Mágico y Natural. Un disco hermoso también, muy bien hecho. Mágico y Natural es un disco que casi ni se conoce, no ha tenido gran difusión, junto a músicos como Marcelo Torres, que era un bajista muy bueno. Yo llegué a ver a Tantor en vivo. Y Babú Cerviño, un tecladista también. Y después, bueno, no sé el rastro después que ha hecho, pero este disco solista es de los últimos tiempos, creo que es del 2013. Y es un disco muy arreglado, muy fino, muy bien tocado. Ya escucharon una muestra. Bueno, entonces fue Recién Tiré por Héctor Stark. Los sonidos de la calle, música y palabras. Si hay que ponerle un nombre a este editorial, ¿cómo lo llamaríamos? Estamos en problemas, lo podría llamar yo. Pero ¿quiénes estamos en problemas? La sociedad en su conjunto, la humanidad, la clase obrera, quienes tienen y poseen bienes, posibilidades, medios de producción. El mundo se desmorona y la inmensa masa de personas humanas lo ve por la tele, o le llega por la web, o lo siente en cuerpo presente según su ubicación en el mapa, según sus coordenadas de hemisferio, de continente, de situación social y espiritual también. Hasta acá no dije nada que no sepamos, todo agua tibia. Tampoco es la intención en este pequeño espacio jugar a ser original y grandilocuentes. No podría. Decimos una y otra vez que todo es colectivo y que los pensamientos también son colectivos. Las palabras que pueda llegar a decir aquí están cruzadas por pensamientos que cruzo con gente con la que converso, coopero, siento en común. Pero ¿qué me interesa señalar acá? Porque tampoco quiero jugar a ser original diciendo lo que no se dice es. Pero hay cuestiones que no se dicen por estar en minorías de pensamiento, en minoría de fuerza. Acá todo es legal. Supongamos que gana la derecha reaccionaria, que gana, estoy hablando de las elecciones de los próximos días y aún con eso lo que se viene. Supongamos que gana la derecha reaccionaria del partido nuevo, al que no le podemos poner un nombre todavía. No lo podemos asimilar todavía al fascismo, al nazismo. Es algo nuevo esto. Si bien tiene todos esos peligros y concentra muchas características de esos movimientos, pero esto es nuevo. Lo podemos asimilar, sí, a esta internacional negra y de terror. Por algo vino Bolsonaro, el hijito,
a saludar a Milei el día de las elecciones, y gente de diversos espacios de esta internacional negra y del terror. Lo que sí me interesa señalar es la cuestión de la participación popular, la cuestión de la opinión y las decisiones de las inmensas mayorías que hacen al mundo. Estoy diciendo algo que en algunos ámbitos podría ser una obviedad, pero dada la derrota de los movimientos populares, todo lo que es debate, programa común, participación, eso ha estado ausente. Eso es uno de los primeros problemas. Ha estado ausente en los dos espacios que disputan el mando del gobierno. No nos olvidemos que el que queda como menos malo y el que sería quien nos dé una respiración aliviada fue por lo pronto elegido o a dedo o producto de tironeos adentro de una pieza. Las grandes mayorías que conforman ese frente la vieron por televisión, la decisión. No hay ningún programa explícito de qué se va a hacer, hacia dónde se va a ir, qué se va a dejar de lado y qué caminos se van a tomar. Bueno, pero lo que estaba diciendo era que esto es todo legal. Este es el juego democrático de la democracia que tenemos. Que con 40 años la valoramos, la defendemos, pero no hemos atinado como colectivo social a superar las formas de la delegación y la representación. De la representación escindida de los intereses y los deseos de las grandes mayorías. Cuando yo era joven y pintábamos, se jugaba mucho a pintar. No se jugaba, era en serio. Hacíamos política, o nuestra participación política pasaba mucho por hacer pintadas. Y bueno, me van a sacar la ficha que simpatizaba y era parte de prácticas anarquistas. Pintábamos dos cosas. Una era, felicitaciones, ya votaste, dentro de 2 años volvés a participar. Esa era una. Y la otra era, democracia es que si 3 votan que te tenés que morir y 2 votan que no, te tenés que morir igual. Y eso es lo que en algunos ámbitos se puede llamar la dictadura de la mayoría. He pasado por inmensidad de procesos en donde se jugaba la legitimidad contra la legalidad de tal o cual decisión. En centros de estudiantes donde se obtenían votos mayoritariamente en urnas, a la hora de contrastar esos votos contra 2, 3, 4 o 5 centenares de personas en una asamblea, y aún más también, he participado de asambleas muy multitudinarias, se jugaba esa discusión. ¿Qué vale? ¿El voto aislado en una urna, en un cuarto oscuro, una vez cada 2 años? ¿O los cuerpos presentes decidiendo tal o cual rumbo para una actitud de lucha? Estoy hablando fundamentalmente de los años 90, en el movimiento estudiantil. Después pasé por el movimiento asambleario, fui parte, y ahí también se jugaba la cuestión de la legitimidad. Bueno, lo que está pasando en estos días es todo ilegal. Y como se dijo una y otra vez, Hitler también llegó al poder haciéndose paso en unos inicios, respetando las reglas del juego. Y después, por otro lado, también podría decir que los grandes movimientos fascistas fueron fenómenos de masas. En la Guerra Civil Española había mucha gente de uno y otro lado. Mussolini no le hablaba a una pared vacía, a un cuarto vacío, le hablaba a multitudes. No quiero hablar de América para no generar situaciones incómodas. Eso era fundamentalmente lo que me interesaba poner en juego y que nos deje picando, la participación. Por eso sostengo que la única legitimidad que tiene un gobierno es cuando hay una directa implicación entre lo que se hace, se decide, y los cuerpos, sujetos, personas colectivas que están detrás y representan y son el seno de la sociedad, los habitantes, las personas que habitan tal o cual espacio,
quienes construyen, quienes con su trabajo generan. Defender esa legitimidad es la única manera de tener una legalidad que en su funcionamiento no atropelle esos derechos iniciales. Legalmente contra los pueblos se puede hacer cualquier cosa, de hecho se hacen. Y esto llevado a largo plazo es que legalmente, todo legal, se podría decir, se está rompiendo en pedacitos este planeta. En un carro de olvido antes del aclarar y una estación del tiempo decidido a rodar. Run, run se fue pa'l norte, no sé cuándo vendrá. Vendrá para el cumpleaños de nuestra soledad. A los 3 días cartas con letras de coral. Me dice que su viaje se alarga más y más. Se va de Antofagasta sin dar una señal y cuenta una aventura que paso a deletrear. Ay, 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 de mí, de mí. Al medio de un gentío que tuvo que afrontar un transbordo por culpa del último huracán. En un puente quebrado cerca de Barrena, con una cruz al hombro, Run Run debió cruzar. Run Run siguió su viaje, llegó al Tamarugal. Sentado en una piedra se puso a divagar. Que sí, que esto, que el otro, que nunca, Que además que la vida es mentira y la muerte es verdad. Ay, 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 de mí. de mí. La cosa es que una alforja se puso a trajinar. Saco papel y pinta un recuerdo quizás. Sin pena ni alegría, sin gloria ni piedad, sin rabia ni amargura, sin hiel ni libertad. Vacía como el hueco del mundo terrenal, Run Run mandó su carta por mandarla nomás. Run Run se fue pa'l norte, yo me quedé en el sur. Al medio hay un abismo sin música ni luz. Ay, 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 de mí. El calendario afloja por las ruedas del tren. Los números del año sobre el filo del riel. Más vueltas dan los fierros, más nubes en el mes. Más largos son los rieles, más agrio es el después. Run Run se fue pa'l norte, ¿qué le vamos a hacer? Así es la vida entonces, espina de Israel. Amor crucificado, corona de crecer. Los clavos del martirio, el vinagre y la hiel. Ay, ay, ay,
pasó por los sonidos de la calle Milena Salamanca. El tema Run Run se fue para el norte, de Violeta Parra. Milena Salamanca es una artista, una cantante que tiene varios discos. Este tema está en su álbum Cara Llanta. Está en distintos lugares, está en internet, está en Spotify, lo pueden escuchar en distintas plataformas. Voy a leer para que se sepa un poco quién es. Una entrevista en filo.news de hace un tiempo, creo que es del 2020. Milena se define como feminista. A sus 27 años confiesa que vio muy de cerca la desigualdad. He sido criada de una forma muy tradicional, provinciana, nos dice, basada en el patriarcado. Cuando decidí irme de mi casa a los 20, viví muchas situaciones complicadas de discriminación por ser mujer, por ser chica, porque le pisa el talón al ego de mis colegas. Cuando fue el boom de Ni Una Menos, me sentí tan identificada, sentí que no estaba loca. Revela, eso dice la nota. Un poquito antes la nota decía, en 2016 publicó su primer álbum, Cara Llanta, integrado por canciones como Jujuy Mujer o Duerme Negrito. Y citan palabras de ella. Mi verdad es poder hacer el mayor uso del lado artístico a la vida, en el sentido más solidario, porque esa es la reciprocidad de hoy en día. Si no nos apoyamos, la pandemia y el capitalismo nos pasa por arriba. Pero el arte tiene esa posibilidad de ser visible y exponer las dificultades sociales. Analiza el artista, que estoy leyendo una entrevista que le hizo Filonews, más o menos por el 2020, a Milena Salamanca. ¿Por qué? Porque escuchamos de Violeta Parra, Run Run se fue para el norte. En un carro de olvido. Los sonidos de la calle, canciones, relatos, poesías. El objetivo. Como todos los días, ni bien asomados los primeros rayos, comenzaba. Se esmeraba, se apresuraba, se concentraba en el objetivo. Se lo veía serruchar con convicción, con ahínco, sin pausa. Hacía brotar esa gota desde la naciente del cabello hacia la oreja. Al fin terminó con el último trozo del madero. Sintió que caía de espaldas. El andamio también se desplomaba. Lo había logrado. De Nadia Bolchinsky, del libro Legado de Pandora. Desde el humedal de la zona norte del territorio querandí, transmitimos directamente a tu teléfono. Bájate la app de Radio Carpincho y escúchanos en todo el mundo. Radio Carpincho Comunitaria, marcando territorio. Los sonidos de la calle, música y palabras. Hola, ¿me recuerdan? Soy Oscar, el que vive en Asunción. Bueno, en estos momentos estamos viviendo tiempos extraños, porque hay lluvias, hay días fríos, después sale el calor. Es una sinusoide en este país. Les cuento para los que no saben, la semana pasada, sin ir más lejos,
hemos tenido temperaturas que oscilaban entre los 38 y 42 grados. No me joda lo que les digo, ¿eh? Y acá se combate con mucho líquido, tereré, bien frío, alguna otra fruta, ¿no? Por ahí a la noche una cervecita. No soy el mago del calor, no, pero acá a la gente del frío no le gusta, pero yo así trato de combatir el calor. Mucho tereré bien frío ya a la media mañana y a la tarde otras garras más, porque si no es muy difícil combatir acá el calor. Bueno, ahora vamos a dar unas volteretas dialécticas sobre el amor, sobre la vida, sobre la muerte. A ver, voy a pasar un tema ejecutado, cantado por Francisco Curto, Llegó con tres heridas, que es de Miguel Hernández. Francisco Curto, hay una página web en donde ustedes pueden encontrar su biografía, es pacocurto.free.fr, porque es una página hecha en Francia, está en español. Francisco Paco Curto es un cantautor, ya lo van a escuchar ahora en unos minutos, y se dedicó a homenajear a Miguel Hernández. Hizo un disco sobre la Guerra Civil Española y otro sobre Miguel Hernández. De allí voy a pasar Llegó con tres heridas, poema de Miguel Hernández, del cual algo ya pasamos hace un par de programas, en donde una amiga, María Cristina Oliaga, nos dejó algunas palabras. Y para armar bondi, como dicen algunos chicos, voy a poner unos pensamientos de Mario a partir de esta idea de las tres heridas en la vida: el amor, la muerte y la vida. Y después voy a pasar algo muy chiquitito que tiene que ver con los egos. Y después voy a dar un salto, porque en este lugarcito donde tanta importancia le damos a lo colectivo, para mostrar, dar una pequeña muestra, un botón de cómo el ego, la fuerza que tiene el ego en los medios de comunicación masivas, hacen que estemos como estemos. Entonces, ahora, por Francisco Curto, Llegó con tres heridas, de Miguel Hernández. Me llamo Barro aunque Miguel me llame. Barro es mi profesión y mi destino, que mancha con su lengua cuanto la amé. Creo en la fuerza del pobre, creo en la tierra que labra y en la victoria del trigo que ha de cubrir la mañana, cuando de la tierra sea dueño aquel que la trabaja. Cogedme, cogedme, dejadme, dejadme, fieras, hombres, sombras, soles, flores, mares, cogedme, dejadme. Llegó con tres heridas, la del amor, la de la muerte, la de la vida. Con tres heridas viene la de la vida, la del amor, la de la muerte. Con tres heridas yo, la de la vida, la de la muerte, la del amor.
vez más presente, como si un rayo raudo te trajera a mi pecho. Como un lento rayo lento, cada vez más ausente, como si un tren lejano recorriera mi cuerpo. Como si un negro barco negro, cada vez más ausente, como si un tren lejano te arrastrara más lejos. Como si un negro barco negro, cada vez más presente, como si un tren querido recorriera mi pecho, como si un tierno barco tierno. Escuchamos del año 1976, miren qué fecha, miren qué año, por Francisco Curto y de Miguel Hernández, Llegó con 3 heridas, que en realidad son 3 poemas unificados. Cogedme, Llegó con 3 heridas y Cada vez más presente. Y ahora les quiero hacer escuchar un comentario que me hizo mi amigo Mario López Pena, compañero de filosofía, con quien suelo pensar mucho, y he pensado mucho con él, muchas de las instancias por las que participé en diversos espacios. Y me dejó estas palabras. A ver, yo hablaba de cierta polémica. La intención no es llegar a una verdad sobre esto, por lo menos para mí. La intención es que se piensen estas cosas, no importa el resultado. Me parece que es muy importante el camino de pensar, de cuestionar, de reflexionar sobre la vida, sobre la muerte, sobre las penas en estos tiempos tan complejos, donde es casi imposible abstraernos de lo que está pasando aquí, en la esquina, en el país, en el mundo. Escuchemos a ver qué nos dice Mario. Fer, amigo, me quedé pensando después de escuchar tu programa. Hay algo que no me termina de cerrar en esto de las 3 heridas. La de la vida, la del amor, la de la muerte. No digo que esté mal la referencia. De hecho es medio obvio una vez que uno escucha la lectura de ese pasaje del libro de Úrsula. Pero no concibo que la muerte y el amor estén al mismo nivel que la vida. De hecho, si no hay vida, no hay ni amor ni muerte. Respecto de la muerte, hasta podría decir que nuestra muerte es simplemente el fin de la vida. En todo caso, lo que nos afecta en nuestra vida es la muerte de los demás, la de los que queremos. Esa sí es una herida. Respecto del amor, que tiene un montón de dimensiones, no solo el amor de pareja, en la mayoría de los casos no es una herida. Por lo menos no mientras lo tenemos. Está bien que hay amores que son complejos y que pueden ser una herida permanente, pero en sí mismo no termino de entender al amor como una herida. Y, finalmente, respecto de la vida, tampoco entiendo la vida en sí misma como una herida. En todo caso es el espacio donde somos heridos y sufrimos, como dice el texto. Pero la vida en sí mismo no es una herida. La vida es. Por otra parte,
saliendo un poco de lo que dice en el texto, que es un poco la reflexión que puede hacer un adolescente o un joven adolescente cuando recién está empezando a enfrentar la vida y empieza a descubrir que la vida tiene un montón de dificultades y genera sufrimiento. También hay que ver que no es tan terrible la vida. Hay sufrimiento, pero no es todo sufrimiento. Ni siquiera la mayoría de las cosas que vivimos son sufrimiento. De hecho, la mayoría de las cosas que vivimos no son nada, son transcurrir. El sufrimiento nos saca un poco de la inercia. Y ahí quizá es donde se produce algo, se vuelve fructífera la vida, porque nos obliga a salir de ese estancamiento, de esa comodidad en la que nos instalamos. Y una de esas salidas a la comodidad es eso que mencionaste vos, la transformación. La transformación que puede hacer uno en su propia vida y la transformación que puede hacer uno con otros, colectivamente, en la vida de una sociedad. Con esta reflexión que nos deja Mario, quiero hilar la salida, porque en el fondo de lo que se trata es de estar bien, y una manera de estar bien es encontrar salidas. Y la salida sigue siendo el colectivo, como insistimos casi en todos los programas, minuto a minuto. Cuando termina la guerra civil española, cuando el franquismo gana, Miguel Hernández corre riesgo de vida. Entonces se quiere ir a Portugal, se va a Portugal. Y él allí quiere vender un reloj como para costearse algo de la supervivencia. Piensen lo que es el exilio urgente. Estoy pensando en la España de 1939, cuando recién ganó Franco, y pienso en tanta gente cercana que tuvo que hacer lo mismo en el 76. Bueno, la cosa es que quiere vender un reloj de oro para sacar unos mangos en Portugal, y el mismo joyero lo delata. Entonces la policía ahí fronteriza lo detiene por haber entrado de manera ilegal y se lo entrega a la policía, a la guardia, no sé, española. Y allí empieza su calvario. Historias, ¿no? Historias lejanas y cercanas de lo que es la sociedad de hoy. Y ahora quiero mostrar, para romper un poco el clima. Yo había adelantado que quería pasar algo muy chiquitito. Es una pavada si uno se pone a pensar, pero es una muestra tan potente como el pensamiento retrógrado que lleva a la exaltación de los egos y las individualidades, que a la larga son las que generan más lastimaduras en la sociedad, más heridas en la sociedad. ¿Cómo es difícil marcarlo y hacerle mella? Lo que voy a pasar es una pavada. Es un jugador de fútbol que explica cómo a él le importa lo colectivo y cómo él se potencia con lo colectivo. Y el terco del periodista que no lo entiende porque le habla japonés. Es como si le hablara en un idioma absolutamente, en un código absolutamente lejano. Juan Fernando Quintero y el Chavo Fuchs. Tú estás dando fuerza al ego, y lo digo con todo el respeto del mundo. ¿Por qué? Porque la estrella es el equipo. Uh-huh. Sí. Y es primordial el equipo. Cuando yo juego solo, digo, quiero todo para mí, que es un deporte diferente, no sé, el tenis, todos los otros, pero cuando es fútbol es equipo, porque a mí me hace así el equipo. Entonces tú decías, yo te puedo decir las estadísticas, sí, pero a mí me hace eso el equipo, los compañeros. Si yo no tengo 2, 3 jugadores que entienden dónde debe ir la pelota, dónde tienen que hacer el movimiento, no hay éxito. Entonces, si yo dejo el ego a un lado, voy a tener mejor éxito, porque después ya viene el reconocimiento individual. Pero eso lleva mucho trabajo, dejar el ego a un lado. No, ¿no? Cero, porque de niño me enseñaron a jugar con los compañeros.
Los sonidos de la calle, música y palabras. Yo he visto a los chulengos en manada, iluminados por la luna. Cuando aparecen ellos, el invierno se entrega, cubierto de pelusas y de lana. He visto el aire estremecido entre sus ancas tibias, y a la libertad y a la ternura galopando con ellos, sueltas por la tierra. He visto, creo, más de lo que merezco. He visto a los chulengos desde lejos. Yo presiento que he de andar más todavía, quién sabe cuánto, hasta vencer el miedo de acercarme hasta ellos, para medirme en sus ojos tan profundos de espacio y aceptar el milagro de un silencio de nieve que desprenda la costra, los últimos abrojos. Si resisto, es posible que me permitan ellos sumergirme en sus ojos ingenuos, infinitos, estaquearme un instante en el centro del tiempo, ser la libertad, ser la ternura, galopando con ellos, sueltos por la tierra. En la voz de Zulema Rodríguez, que también colaboró con la lectura de la narración anterior, escuchamos Yo he visto, de Liliana Ancalao. Liliana Ancalao es docente, es difusora de la cultura mapuche. Y este hermoso poema tuvimos en la voz de Zulema, a quien le agradecemos, por supuesto. Y ahora, llegando ya al final para despedirnos, no quiero dejar de agradecer a la radio que nos da el lugar, a la gente que participó, a Mario por brindar su voz y sus pensamientos, bueno, Zulema, que la nombré recién, a Oscarcito Benítez, amigo de la infancia, que colabora desde Paraguay y hace que este programa sea internacional. Y quiero dar solo el correo, voy a darlo hoy. Es sonidos@escribentes.com.ar. Ya están casi todos los programas colgaditos en Spotify. Y no quiero dejar de recomendar o de invitar a que visiten el sitio web de la radio en YouTube. O sea, en YouTube está el canal Radio Carpincho. Es importante y nos ayuda si se suscriben, si comentan, si difunden los programas de esta radio comunitaria que tiene una programación tan linda, tan interesante. Realmente recomiendo muchos de los programas. De a poquito fui cumpliendo y ya escuché casi todos. Bueno, ahora quiero despedirme. No hay mucho para decir. Hoy hemos hablado bastante. Llamamos a la reflexión y al compromiso para que este mundo no caiga y se deje arrastrar por las tormentas que nos arrecian. Y para eso hay que ponerse de pie, no dejarse avasallar, pensar y dejar fluir los sentimientos de cooperación. No hay que dejar de juntarse y pensar juntos. Vamos a hacerle lugar como despedida al jazz. Voy a pasar un tema del álbum de Gabriel Balado, del álbum Perro Azul. Voy a pasar el tema que se llama Procesión, que es el último tema del disco. Hay una buena cantidad de gente, escuchen. Bueno, recomiendo prestar atención a la voz de Sofía Domínguez, una voz exquisita que aquí es un instrumento más, con toda la riqueza que eso supone. Lucas Goicoechea toca saxo alto, Janet Nenesian la trompeta, Gonzalo Pérez, trombón y arreglos, Juan Dinalio, piano, Gabriel Balado, contrabajo, composiciones y arreglos, el tema es de él, y Nicolás Politzer, batería. Todas las ejecuciones son brillantes. El disco entero es fabuloso.
No le habíamos dado lugar al jazz, así que bienvenido esta forma. Con esto me despido. Gracias por estar, por compartir y hasta el lunes que viene aquí en Radio Carpincho a las 9 de la noche.